Ester wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Ester wolo lɛ gbaa wɔ saji komɛi ni ba yɛ Persia maŋtsɛ lɛ maŋtsɛwe he ni eyayeɔ fɛi be yɛ lɛ. Ni mɔ ko ni he sane yɔɔ saji nɛɛ amli titri ji Yuda fɔmɔ biyoo ko ni egbɛi ji Ester lɛ. Bɔ sɔŋŋ ni Ester dɔɔ emaŋbii Yudafoi lɛ ahe hewɔ lɛ, ebɔ he mɔdɛŋ jogbaŋŋ ni etsi yiŋsha ni ato kɛbaakpata Yudafoi lɛ ahiɛ lɛ naa. Wolo lɛ gbaa bɔ ni fee ni Yudafoi na afi gbijurɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ Purim lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Ester tsɔ maŋnyɛ. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 23 nɔ. Yiŋsha ni Haman to lɛ. Yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 5, kuku ni ji 14. Kɛkɛ Haman gbele. Yitso 6, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 7, kuku ni ji 10. Kɛkɛ naamuu lɛ, Yudafoi ye amɛhenyɛlɔi anɔ. Yitso 8, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 10, kuku ni ji 3. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Maŋnyɛ Vashti tsɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh hiɛ atua. Maŋtsɛ Ahashwerosh ye shikpɔji 127 nɔ akɛ maŋtsɛ kɛjɛ India aahu kɛyashi Ethiopia. Susa maŋ lɛ mli ji he ni emaŋtsɛyeli sɛi lɛ yɔɔ, ni jɛi ejɛɔ ni eyeɔ maji lɛ anɔ. Emaŋtsɛyeli afi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, Maŋtsɛ Ahashwerosh ŋmɛ okplɔ eha elumɛi kɛ etsuji fɛɛ yɛ maŋtsɛwe lɛ mli. Mɛi okplɔ ni eŋmɛ lɛ ji Persia kɛ Media shikpɔji lɛ anɔ tatsɛmɛi lɛ kɛ amralofoi lɛ. Maŋtsɛ Ahashwerosh kɔ nyɔji ekpaa ni ekɛjie emaŋtsɛyeli lɛ he nibii ni woɔ ehiɛ nyam, asaŋ ni tsɔɔ egbojee lɛ kpo etsɔɔ maŋ. Beni akɛ nibii lɛ etsɔɔ egbe naa lɛ, Maŋtsɛ Ahashwerosh tsɛ mɛi wujiwuji kɛ mɛi bibii hu fɛɛ ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli nakai beiaŋ lɛ okplɔ gbii kpawo yɛ trom ko ni yɔɔ maŋtsɛwe lɛ he lɛ kpote lɛ mli. Bɔ ni awula kpote lɛ mli aha nɛ: Akɛ tɛi eŋɔlii kɛ tɛi yɛji kɛ tɛi bluu kɛ tɛi diji eka kpo lɛ nɔ, ni akɛ tɛi yɛji akulashiŋ emamɔ tɛi ni aka lɛ anɔ. Jwiɛtɛigai yɛ akulashiŋ nɛɛ ahe. Akɛ kpaa yɛŋ fɛɛfɛo kɛ kpaa faseo emɔmɔ mamai yɛji fɛɛfɛji kɛ mamai bluu lɛ hu anaa. Kɛkɛ ni akɛŋmɔlɔ jwiɛtɛi akulashiŋ lɛ ahegai lɛ ni eha mamai lɛ tsotsoro shi. Mlikpamɔ saatsei pɛmpɛbii ni akɛ shika kɛ jwiɛtɛi fee mamɔ kpote lɛ mli hei komɛi. Gbi lɛ, awo daa yɛ shika kpuji srɔtoi srɔtoi amli. Maŋtsɛ lɛ ha awo mɛi ni ekpee lɛ lɛ diɛŋtsɛ edaaŋ ni enuɔ lɛ eko babaoo, bɔ ni ewo ehiɛ nyam akɛ maŋtsɛ. Maŋtsɛ lɛ wo ewe lɛ mli tsuji lɛ mla akɛ aha mɔ fɛɛ mɔ daa bɔ ni mɔ lɛ baanyɛ anu. Mɔ ni enuuu lɛ akafi enɔ, ni mɔ ni baanu lɛ akakama lɛ. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Maŋnyɛ Vashti ŋmɛ yei sɔŋŋ hu okplɔ yɛ maŋtsɛwe lɛ mli diɛŋtsɛ. Gbi ni ji kpawo lɛ nɔ beni daa lɛ ha maŋtsɛ lɛ mli efili lɛ lɛ, etsɛ epiafoi kpawo ni sɔmɔɔ lɛ diɛŋtsɛ lɛ. Amɛji Mehuman kɛ Bizta kɛ Harbona kɛ Bithta kɛ Abagta kɛ Zetar kɛ Karkas. Kɛkɛ ni efã amɛ akɛ amɛya koni amɛyaŋɔ Maŋnyɛ Vashti kɛba ehiɛ. Ebu emaŋnyɛ fai lɛ kɛba. Anɔkwa, emaŋnyɛ lɛ he yɛ fɛo jogbaŋŋ, ni Maŋtsɛ Ahashwerosh miitao akɛ egbɔi lɛ ana emaŋnyɛ lɛ he fɛo lɛ. Shi Maŋnyɛ Vashti kwa, ni eyaaa tsɛmɔ ni maŋtsɛ lɛ tsu piafoi lɛ akɛ amɛbatsɛ lɛ lɛ. No hewɔ lɛ maŋtsɛ lɛ mli fu naakpa, ni emli wo la. Kɛji sane ko ba nɛkɛ lɛ, Maŋtsɛ Ahashwerosh sumɔɔ akɛ ebi ŋaawoo yɛ nilelɔi kɛ mɛi ni le shikpɔŋ lɛ nɔ mlai amli kɛ saneyeli mli jogbaŋŋ lɛ adɛŋ. Enɛ hewɔ lɛ etsɛ ŋaawolɔi lɛ. Mɛi adɛŋ ŋaawoo ni efɔɔ bimɔ ji Karshena kɛ Shetar kɛ Admata kɛ Tarshish kɛ Meres kɛ Marsena kɛ Memukan, ni ji Persia kɛ Media lumɛi ni hiɛ gbɛnai wujiwuji yɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli lɛ. Ekɛɛ ŋaawolɔi nɛɛ akɛ, Mɛni yɛ mla lɛ naa esa akɛ afeɔ Maŋnyɛ Vashti, akɛni mi, Maŋtsɛ Ahashwerosh, Mitsu piafoi kɛ wiemɔ kɛtee eŋɔɔ, ni ekwa, ni eyeee wiemɔ lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ ni Memukan kɛɛ maŋtsɛ lɛ kɛ elumɛi lɛ akɛ, Jeee Nii Maŋtsɛ kɛkɛ nɔ Manyɛ Vashti etɔ̃ lɛ, shi moŋ etɔ̃ lumɛi fɛɛ kɛ majimaji fɛɛ ni yɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh shishi shikpɔji fɛɛ anɔ lɛ mli bii lɛ anɔ. Ejaakɛ kɛji ayagba akɛ, naa, Maŋtsɛ Ahashwerosh fã akɛ ayatsɛ Manyɛ Vashti abaha lɛ lɛ, manyɛ lɛ baaa lɛ, sane lɛ baagbɛ ashwã yei fɛɛ ateŋ, ni ebaaha yei awumɛi ahe guɔ agbo yɛ amɛŋamɛi ahiɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔŋŋ lɛ, Persia kɛ Media lumɛi lɛ aŋamɛi ni baanu nɔ ni manyɛ lɛ efee lɛ baabɔ amɛwumɛi amaniɛ. Wumɛi ahe guɔ baagbo yɛ ŋamɛi ahiɛ, ni enɛ kɛ mlifu babaoo baaba. No hewɔ lɛ, kɛji Nii Maŋtsɛ miisumɔ lɛ, Nii Maŋtsɛ awo akpɔ, ni aŋma ashi Persia kɛ Media mlai lɛ anɔ. Asaŋ, ni akɛɛ hu akɛ Manyɛ Vashti akana Maŋtsɛ Ahashwerosh hiɛ dɔŋŋ. No sɛɛ lɛ Nii, okɛ omanyɛyeli lɛ aha yoo kroko ni fe lɛ. Kɛji ashiɛ Nii Maŋtsɛ dɛŋ akpɔ nɛɛ yɛ emaŋtsɛyeli shikpɔŋ kpeteŋkpele nɛɛ heihei fɛɛ lɛ, ebaaha yei gbayei fɛɛ ahiɛ asɔ amɛwumɛi, mɛi wuji kɛ mɛi bibii fɛɛ. Ŋaawoo nɛɛ sa Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛ elumɛi lɛ ahiɛ, ni no hewɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ fee nɔ ni Memukan kɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh tsu kɛ woji kɛtee eshikpɔji lɛ fɛɛ anɔ. Aŋma shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ wolo lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ diɛŋtsɛ niŋmaa kɛ ewiemɔ mli akɛ, nuu fɛɛ nuu lɛ, lɛ eye ewe nɔ, ni nɔ ni lɛ ebaakɛɛ lɛ, no afee naagbee. Yitso 2. Ester tsɔ manyɛ. Saji nɛɛ asɛɛ, be mli ni Maŋtsɛ Ahashwerosh mlila lɛ naa eba shi tete po lɛ, kɛ fee lɛ ekaiɔ Vashti kɛ nɔ ni efee lɛ, kɛ nɔ hu ni afee lɛ lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ ŋaawolɔi lɛ ateŋ mɔ kome ko wo maŋtsɛ lɛ ŋaa ni ekɛɛ akɛ, Nii Maŋtsɛ, ha atao oblayei forowi ni ahe yɔɔ fɛo lɛ ateŋ mɔ ko abaha bo. Maŋtsɛ baanyɛ eto tsuji yɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ, koni amɛbua oblayei forowi ni ahe yɔɔ fɛo lɛ fɛɛ anaa kɛba yei awe lɛ mli yɛ Susa, ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ mli. Atu oblayei nɛɛ awo Hegai, ni ji maŋtsɛ piafonyo ni kwɛɔ yei asaji anɔ lɛ dɛŋ, koni ekwɛ ni ahiɛ amɛ jogbaŋŋ. Ni oblayoo ni baasa maŋtsɛ hiɛ lɛ, Nii Maŋtsɛ aŋɔ lɛ akɛ manyɛ ato Vashti najiaŋ. Maŋtsɛ lɛ na akɛ ŋaawoo lɛ hi, ni no hewɔ lɛ eye nɔ. Nakai be mli lɛ, Yudanyo ko yɛ Susa, maŋtsɛ maŋ lɛ mli, ni atsɛɔ lɛ Mordekai. Benyaminnyo Yair bi ji lɛ, ni efeɔ Shimei nabi kɛ Kish nanakansowa. Eshi nomii ni fata Yuda maŋtsɛ Yekonia he lɛ anɔ, beni Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar yaŋɔ Yekonia nom kɛjɛ Yerusalem kɛba Babilon lɛ. Beni Mordekai baa lɛ, ekɛ etsɛkwa ko biyoo ko ba, ejaakɛ awusa ni. Oblayoo nɛɛ gbɛi ji Ester, shi Hebribii lɛ atsɛɔ lɛ Hadasa. Oblayoo lɛ he yɛ fɛo, ni ehiɛnyiŋtso yɛ akɔnɔ pam. Beni enyɛ kɛ etsɛ fɛɛ gboi lɛ, Mordekai ŋɔ lɛ kɛfee lɛ diɛŋtsɛ ebiyoo. Beni ashiɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh kita kɛ akpɔi lɛ, ni abua oblayei pii anaa kɛtee Susa mɔɔ lɛ mli lɛ, Ester fata he eko kɛtee, ni akɛ amɛ yaha Hegai yei akwɛlɔ lɛ. Ester hiɛ ba nyam yɛ Hegai hiɛ, no hewɔ lɛ etsɛɛɛ kwraa kɛkɛ ni Hegai kɛ mui kɛ niyenii kpakpai kuma Ester. Fee sɛɛ lɛ Hegai jie Ester ni ekɛ lɛ yato yei awe lɛ mli he ko ni hi fe fɛɛ. Ni ejɛ gbɛ hu ehala oblayei kpawo yɛ maŋtsɛ we lɛ mli ablawai lɛ ateŋ, ni ekɛ amɛ to Ester he koni amɛsɔmɔ lɛ. Ŋaa ni Mordekai wo Ester hewɔ lɛ, Ester kɛ ŋaawoo lɛ to eyiŋ, ni egbaaa mɔ ko mɔ ko emaŋ kɛ eweku mli ni ejɛ. Daa gbi lɛ, Mordekai yashɛraa shi yɛ yei awe lɛ kpo lɛ nɔ, bɔ ni afee ni ele bɔ ni Ester yɔɔ, kɛ bɔ ni eyaa nɔ ehaa. Be ni ayeɔ akɛsaa oblayoo gbɔmɔtso ji nyɔji 12. Oblayoo lɛ kɛ maa mu gbɔleɔ egbɔmɔtso nyɔji 6, ni ekɛ nyɔji 6 kroko hu kpaa krɔbɔo kɛ tsofa-kɛ-ŋmai. Enɛ sɛɛ lɛ atoɔ naa ni aŋɔɔ oblayoo fɛɛ oblayoo akɛhaa Maŋtsɛ Ahashwerosh. Nɔ fɛɛ nɔ ni oblayoo lɛ biɔ lɛ ahaa lɛ yɛ yei awe lɛ mli, ni ekɛsaa ehe kɛyaa maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Eyaa maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ gbɛkɛ, ni enɔ leebi lɛ akpalaa lɛ kɛyaa yei awe kroko mli, ni akɛ lɛ yawoɔ Shaashgaz, maŋtsɛ piafonyo ni kwɛɔ maŋtsɛ hemɛi lɛ dɛŋ. Oblayoo lɛ eyaaa maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ekoŋŋ, bɛ ja maŋtsɛ lɛ ena ehe tsui ni etsu kɛ yoo lɛ gbɛi akɛ atsɛ lɛ aha lɛ. Agbɛnɛ ebashɛ Ester ni ji Mordekai tsɛkwɛ Abihail biyoo, mɔ ni eŋɔ lɛ efee lɛ diɛŋtsɛ ebi lɛ nɔ, ni ebaaya maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Ester diɛŋtsɛ biii nɔ ko nɔ ko koni ekɛsaa ehe kɛya. Nɔ ni Hegai, maŋtsɛ piafonyo ni kwɛɔ yei lɛ, kɔha lɛ lɛ, no Ester kɛsaa ehe. Ni Ester he fee mɛi fɛɛ ni na lɛ lɛ akɔnɔ pam. Kɛkɛ ni aŋɔ Ester ayaha Maŋtsɛ Ahashwerosh yɛ emaŋtsɛyeli we lɛ mli. Maŋtsɛ Ahashwerosh maŋtsɛyeli lɛ afi ni ji kpawo lɛ mli, Tebet nyɔɔŋ lɛ ni ji nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ akɛ Ester yaha lɛ. Maŋtsɛ lɛ sumɔ Ester fe oblayei krokomɛi lɛ fɛɛ. Ester hiɛ ba nyam jogbaŋŋ yɛ maŋtsɛ lɛ hiɛ fe yei fɛɛ, ni ena ehe miishɛɛ fe oblayei lɛ fɛɛ, ni no hewɔ lɛ, ekɛ maŋnyɛyeli akekre lɛ fi Ester yitso, kɛkɛ ni ewo lɛ maŋnyɛ yɛ Vashti najiaŋ. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh tsɛ okplɔ kpeteŋkple ekɛwo Ester hiɛ nyam, ni ekpee eshishi lumɛi kɛ etsuji fɛɛ kɛba okplɔn lɛ shishi. Eha eshishi shikpɔji lɛ ye gbi ko akɛ hejɔɔmɔ gbi, ni ekekee mɛi nii babaoo bɔ ni sa maŋtsɛ. Mordekai here maŋtsɛ lɛ yiwala. Be ko hu ni abua oblayei lɛ anaa ekoŋŋ nɔ ni ji shii enyɔ nɔ aha maŋtsɛ lɛ, no mli lɛ Mordekai shi maŋtsɛ koishi onukpai lɛ anɔ. Nɛkɛ be mli fɛɛ lɛ, Ester egbako mɔ ko kwraa akɛ Yudanyo ji lɛ, taakɛ bɔ ni Mordekai ewo lɛ kita lɛ. Ejaakɛ Ester miiye Mordekai gbee nɔ pɛpɛɛpɛ, tamɔ be mli ni Mordekai kwɛɔ enɔ lɛ nɔŋŋ. Be mli ni Mordekai tsuɔ nii yɛ maŋtsɛ lɛ koishi lɛ, Bigtan kɛ Teresh, maŋtsɛ piafoi enyɔ komɛi ni shi mɛi ni buɔ maŋtsɛ we lɛ mli shinai anaa lɛ ahe lɛ, na maŋtsɛ lɛ he mlifu. Ni amɛto amɛyiŋ akɛ amɛbaagbe Maŋtsɛ Ahashwerosh. Beni Mordekai na nu yiŋtoo lɛ, eyakɛɛ Maŋnyɛ Ester, ni Ester hu bɔ maŋtsɛ lɛ amaniɛ lɛ ni Mordekai ebabɔ lɛ lɛ. Beni atao sane lɛ mli lɛ, ebaka shi faŋŋ akɛ eyɛ mli anɔkwale. No hewɔ lɛ, asɛŋ Bigtan kɛ Teresh yɛ tso nɔ. Ni Maŋtsɛ Ahashwerosh fã ni aŋma sane nɛɛ awo yinɔ asaji wolo lɛ mli yɛ maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ hiɛ. Yitso 3. Haman to Yudafoi lɛ ahe yiŋtoo fɔŋ. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ, Maŋtsɛ Ahashwerosh wo nuu ko ni atsɛɔ lɛ Haman lɛ maŋsɔɔlɔ nukpa ni fe fɛɛ. Haman nɛɛ tsɛ gbɛi ji Hamedata, ni ejɛ Agag seshi mli. Maŋtsɛ Ahashwerosh fã akɛ etsuji fɛɛ ni yɔɔ esɔɔmɔ mli lɛ akula ni amɛkoto Haman be fɛɛ be. Tsuji lɛ fɛɛ fee nakai ja Mordekai pɛ ni ekotooo Haman. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh tsuji krokomɛi lɛ bi Mordekai akɛ, mɛɛba otɔ̃ɔ maŋtsɛ kita lɛ? Beni tsuji lɛ kɛ Mordekai ewie gbii abɔ, shi fɛɛ lɛ Mordekai ekpɛlɛɛɛ akɛ eeekoto Haman lɛ, Mordekai kɛɛ tsuji lɛ akɛ Yudanyo ji lɛ, ni no hewɔ lɛ enyɛŋ ekoto Haman. Tsuji lɛ yabɔ Haman amaniɛ koni amɛkwɛ kɛji Haman baakpɛlɛ nɔ eha Mordekai lo. Ni beni Haman na akɛ Mordekai kulaaa shi lɛ, ni ekotooo lɛ lɛ, kɛkɛ ni Haman mli fu naakpa. Akɛni akɛɛ Haman akɛ Yudanyo ji Mordekai hu hewɔ lɛ, Haman to eyiŋ akɛ ekpataŋ Mordekai kome kɛkɛ hiɛ, shi moŋ ekɛ Mordekai he nu baaju Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh maŋtsɛyeli shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ lɛ ahe. Maŋtsɛ Ahashwerosh maŋtsɛyeli afi ni ji 12 lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ ni atsɛɔ lɛ Nisan lɛ nɔ lɛ, Haman ha abɔi oshiki ni ji Pur fɔ̃ɔ daa gbi kɛtao gbi ni hi ha eyiŋtoo lɛ he nitsumɔ. Afɔ̃ oshiki nɛɛ aahu kɛyashi nyɔɔŋ ni ji 12, ni ji Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Haman kɛɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh akɛ, Nii, Gbɔmɛi komɛi egbɛɛ eshwã maŋtsɛyeli shikpɔŋ kɛ kpokpai fɛɛ anɔ, ni amɛ lɛ, esoro amɛkusum kwraa yɛ maŋbii krokomɛi lɛ anɔ lɛ he, ni amɛyeee maŋtsɛ mlai lɛ anɔ hu. Enɛ lɛ esaaa akɛ Nii aŋmɛ amɛ gbɛ nakai. Kɛji esa Nii Maŋtsɛ hiɛ lɛ, no lɛ Nii awo akpɔ akɛ agbe amɛ. Kɛji Maŋtsɛ kpɛlɛ nɔ nakai lɛ, no lɛ miiwo shi akɛ maha jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talentai 10,000, koni akɛwo maŋ fotro lɛ mli, koni akɛtsu maŋ lɛ he nii. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ jie ewaanaa sɔlemɔ waa ga ni ewo lɛ yɛ enine, ni ekɛha Hamedata bi Haman, ni ji Yudafoi lɛ ahenyɛlɔ lɛ. Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛɛ Haman akɛ, Gbɔmɛi lɛ diɛŋtsɛ ni jio, shikai ni amɛyɔɔ lɛ ni jio, mikɛ fɛɛ wo odɛŋ. Feemɔ amɛ bɔ ni osusu akɛ esa. No hewɔ lɛ, afi lɛ nɔ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 13 lɛ nɔ lɛ, Haman kpee maŋtsɛ lɛ woloŋmalɔi lɛ fɛɛ, ni amɛnaa bakpe shi. Amɛŋma wolo lɛ bɔ pɛpɛɛpɛ ni Haman fã amɛ akɛ amɛŋma lɛ, koni akɛyaha amraloi lɛ kɛ lumɛi ni kwɛɔ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ kɛ maŋ fɛɛ maŋ mli onukpa fɛɛ onukpa hu. Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ lɛ aŋma ewolo lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ eniŋmaa mli, ni maŋ fɛɛ maŋ lɛ aŋma ewolo lɛ yɛ ewiemɔ mli. Aŋmala woji nɛɛ yɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh gbɛi mli, ni akɛ ewolo naa sɔlemɔ waa ga lɛ sɔɔ naa. Kɛkɛ ni akɛ woji lɛ tsu bɔfoi kɛtee maŋtsɛ lɛ shishi shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ. Wiemɔ ni yɔɔ woji lɛ amli ji akɛ, gbi kome jenamɔ, ni ji nyɔɔŋ ni ji 12, ni ji Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 13 lɛ nɔ lɛ, aplene Yudafoi ni yɔɔ he fɛɛ he, oblahii jio, hiimeji jio, gbekɛbii jio, yei jio, agbe mɔ fɛɛ mɔ, ni akabule amɛshishi, ni asaŋ aha amɛ nibii ni amɛyɔɔ. Wolo lɛ hu fã akɛ, shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ lɛ, ashiɛ akpɔ nɛɛ, koni maji fɛɛ ana ale, koni asaa he ato gbi ni ato lɛ. Bɔfoi lɛ kɛ woji lɛ shi kɛfoi yɛ maŋtsɛ lɛ famɔ naa kɛtee shikpɔji lɛ anɔ. Ashiɛ akpɔ lɛ yɛ Susa ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ mli hu. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛ Haman ho tara shi ni amɛnu dãa, be mli ni akpɔ lɛ eha Susa maŋ lɛ fɛɛ ejija lɛ. Yitso 4. Mordekai bi Ester dɛŋyeli kɛ buamɔ. Beni Mordekai na le nibii fɛɛ ni afee lɛ, ekɛ awerɛho gbala ehe atade lɛ, ni ekɔ kpekpe ebu. Asaŋ eloo lamlu ewo eyiteŋ. Kɛkɛ ni eje kpo kɛbote maŋ lɛ mli kɛ yaafo gegeege. Etee eyawa maŋtsɛ we lɛ agbo lɛ naa, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko bɛ hegbɛ akɛ ebuɔ kpekpe kɛboteɔ maŋtsɛ agbo lɛ mli. Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ he ni maŋtsɛ lɛ kita kɛ akpɔ lɛ yashɛ lɛ, ŋkɔmɔyeli kpeteŋkpele bagbee shi yɛ jɛi Yudafoi lɛ ateŋ. Amɛhi ŋmaa, amɛye ŋkɔmɔ, amɛwo yara amɛfo, ni mɛi babaoo kɔlɔ kpekpe amɛbu, ni amɛho amɛkamɔ lamlu mli. Beni Ester ablawai lɛ kɛ epiafoi lɛ bagba lɛ nɔ ni Mordekai feɔ lɛ, Ester ye jaramɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Etsu ni akɛ atade lɛ tee eyaha Mordekai koni ekɛtsake kpekpe lɛ yɛ ehe. Shi Mordekai heee atade lɛ. Kɛkɛ ni Ester tsɛ Hatak, maŋtsɛ lɛ piafoi lɛ ateŋ mɔ kome ko ni ato akɛ esɔmɔ lɛ maŋnyɛ lɛ, ni etsu lɛ Mordekai ŋɔɔ koni eyatao nɔ sane ni eba lɛ kɛ nɔ ni kɛba hu. Hatak tee Mordekai ŋɔɔ yɛ blohu ni yɔɔ maŋtsɛ agbo lɛ naa lɛ mli. Mordekai gba lɛ sane ni eba enɔ lɛ, ni etsɔɔ lɛ shika hu ni Haman ewo shi akɛ ebaana ewo maŋ fotro lɛ mli kɛji ana aplene Yudafoi lɛ. Ekɛ mla ni awo yɛ Susa akɛ akpata Yudafoi lɛ ahiɛ lɛ nɔ wolo ha Hatak akɛ ekɛyatsɔɔ Ester. Asaŋ, ekɛɛ lɛ akɛ eya maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ ni eyakpa lɛ fai, ni ewie ehe eha emaŋbii Yudafoi lɛ. Hatak tee ni eyabɔ Ester nɔ ni Mordekai kɛɛ lɛ lɛ. Ester kɛ wiemɔ tsu Hatak koni eyakɛɛ Mordekai akɛ, mɔ fɛɛ mɔ, nuu ni jio, yoo ni jio, ni eeya eyanina maŋtsɛ lɛ yɛ ewe lɛ mli gbɛ kpo lɛ nɔ trukaa, be mli ni maŋtsɛ lɛ tsuko kɛ mɔ lɛ gbɛi tuuntu akɛ atsɛ mɔ lɛ aha lɛ lɛ, mla ni ka shi ji akɛ abaagbe mɔ lɛ. Mla ni ka shi ni ale kɛjɛ maŋtsɛ tsuji anɔ aahu kɛyashi maŋbii fɛɛ anɔ ji enɛ. Shi kɛji maŋtsɛ lɛ wo eshika tsi lɛ nɔ etsɔɔ mɔ lɛ hiɛ lɛ, no dani mɔ lɛ yi naa wala. Kɛjɛ gbii 30 sɔŋŋ nɛ lɛ, maŋtsɛ lɛ tsuko koni atsɛ mi aha lɛ. Beni wiemɔ nɛɛ shɛ Mordekai dɛŋ lɛ, Mordekai hu tsu kɛ hetoo nɛɛ koni akɛyaha Ester. Kaasusu akɛ ni oyɔɔ maŋtsɛ we lɛ mli hewɔ lɛ, bo lɛ ohe baaje Yudafoi fɛɛ asane nɛɛ mli. Ejaakɛ kɛji omuɔ onaa kɛta shi yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli tete, yelikɛbuamɔ baajɛ he ko kɛ̃ aba aha Yudafoi, ni abaahere amɛyiwala, shi bo kɛ otsɛ we lɛ hiɛ aaakpata. Namɔ aaale akɛ ekolɛ nɛkɛ be nɛɛ hewɔ ni aha obatsɔ maŋnyɛ nɛɛ lɛ? Ester kɛ hetoo nɛɛ tsu akɛyaha Mordekai. Yaa ni oyabua Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli fɛɛ anaa kɛkpe, ni nyɛhia ŋmaa, ni nyɛsɔlea nyɛhaa mi. Nyɛkayea nii, ni nyɛkanua nu hu shwaneshwane kɛ nyɔɔŋnyɔɔŋ gbii etɛ. Mi hu mikɛ miblayei lɛ baahi ŋmaa nakai nɔŋŋ. Enɛ sɛɛ lɛ, mibaaya mayana maŋtsɛ lɛ, tsɛbelɛ mla eŋmɛɛɛ gbɛ nakai. Kɛji miyagbo yɛ no hewɔ po jiŋŋ, efeee nɔ ko. Kɛkɛ ni Mordekai yiŋ kɛtee, ni eyafee bɔ ni Ester kɛɛ afee lɛ pɛpɛɛpɛ. Yitso 5. Ester ŋmɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh okplɔ kɛ Haman. Beni Ester ehi ŋmaa gbii etɛ lɛ, ekɔlɔ emaŋnyɛ atadei lɛ ewo, kɛkɛ ni ebote maŋtsɛ we lɛ mli, ni etee eyadamɔ maŋtsɛ we lɛ mli gbɛkpɔ lɛ nɔ, yɛ maŋtsɛ lɛ asa lɛ ŋlɛnɔ. Nakai be mli lɛ, maŋtsɛ lɛ yɛ asa lɛ nɔ. Eta emaŋtsɛ sɛi lɛ nɔ, ni ehiɛ miikwɛ asa lɛ shinaa lɛ naagbɛ. Beni maŋtsɛ lɛ na Maŋnyɛ Ester damɔ kpo lɛ nɔ lɛ, ena maŋnyɛ lɛ he tsuijurɔ, kɛkɛ ni ekpã enine mli ni ekɛ shika tsi ni ehiɛ lɛ tsɔɔ Ester hiɛ. Ester tsi ebɛŋkɛ maŋtsɛ lɛ, ni ekɛ enine ta tsi lɛ yitso he. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Maŋnyɛ Ester, mɛni sane ni, mɛni otaoɔ? Nɔ ni ji lɛ bi, ni abaafee aha bo, aahu kɛji mimaŋtsɛyeli lɛ mlijaa ni po. Ester to he akɛ, Kɛji Nii Maŋtsɛ baasumɔ lɛ, no lɛ Nii kɛ Haman aba okplɔ ko ni miiŋmɛ maha Nii lɛ he ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã akɛ atsɛ Haman kɛba mramra koni amɛya Ester okplɔ ni eŋmɛɔ lɛ lɛ he amɛyaye nii. Maŋtsɛ lɛ kɛ Haman tee okplɔ ni Maŋnyɛ Ester ŋmɛ lɛ he. Be mli ni anuɔ wein lɛ, maŋtsɛ lɛ bi Ester akɛ, Mɛni ji osane lɛ? Mɛni otaoɔ? Nɔ ni ji lɛ bi, ni mafee maha bo aahu kɛji mimaŋtsɛyeli lɛ mlijaa ni po. Ester here nɔ ni ekɛɛ akɛ, Kɛji mihiɛ ba nyam yɛ Nii Maŋtsɛ hiɛ, ni Nii yɛ he suɔmɔ akɛ eeefee nɔ ni mabi lɛ eha mi lɛ, no lɛ Nii kɛ Haman aba okplɔ kroko koni maŋmɛ amɛ wɔ lɛ he, koni mikɛ nɔ ni miyɔɔ ni mabi lɛ aŋmɛ Nii hiɛ wɔ. Haman to Mordekai gbele he ŋaa. Haman shi maŋtsɛ we lɛ gbi lɛ kɛ miishɛɛ kɛ mliflimɔ. Shi be ni ena Mordekai yɛ maŋtsɛ koi lɛ shi, ni Mordekai eteee shi ehaaa lɛ, asaŋ ni ehe hu kpokpooo lɛ, Haman mli wo Mordekai la naakpa. Shi kɛlɛ, Haman ye ehe nɔ, ni eyiŋ etee ewe lɛ, ni etsu ayatsɛ enanemɛi abaha lɛ. Etsɛ eŋa Zeresh hu ebafata enanemɛi lɛ ahe. Haman kɛ nii ni eyɔɔ, kɛ emusuŋbii ayifalɛ, kɛ bɔ ni maŋtsɛ lɛ ewo enɔ grɔŋŋ, kɛ bɔ ni ehiɛ hewalɛ fe lumɛi kɛ maŋtsɛ tsuji lɛ fɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko lɛ, shi ehe nɔ etsɔɔ amɛ. Etee nɔ ni ekɛɛ akɛ, Maŋnyɛ Ester po haaa mɔ ko mɔ ko kɛ maŋtsɛ lɛ aba okplɔ ni eŋmɛ maŋtsɛ lɛ he akɛ ja mi. Ni wɔ hu ekpee mi kɛ maŋtsɛ lɛ ekoŋŋ kɛmiiya wɔyaye nii. Shi kɛlɛ, enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, gbii abɔ ni minaa Mordekai Yudanyo lɛ ta maŋtsɛ koi shi lolo lɛ mitsui etɔɔɔ. No hewɔ lɛ, eŋa lɛ kɛ enanemɛi lɛ fɛɛ wo lɛ ŋaa akɛ, Ha akla tsei ama shi. Ekolɛ afee ninetalɔi 50. Obi maŋtsɛ lɛ koni asɛŋ Mordekai yɛ nɔ wɔ leebi. No sɛɛ lɛ, okɛ maŋtsɛ lɛ aya okplɔ lɛ he kɛ miishɛɛ. Ŋaa ni awo nɛɛ ŋɔɔ Haman naa, ni no hewɔ lɛ, eha akla sɛŋmɔtso lɛ ama shi. Yitso 6. Maŋtsɛ lɛ wo Mordekai hiɛ nyam. Nakai gbi lɛ nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ lɛ, wɔ tse yɛ maŋtsɛ lɛ hiŋmɛiiaŋ. No hewɔ lɛ, efã akɛ ayakɔ yinɔi asaji ahe wolo lɛ kɛba, koni abakane atsɔɔ lɛ. Sane ko ni akane lɛ tsɔɔ bɔ ni Mordekai ha ana ale akɛ Bigtan kɛ Teresh, ni ji maŋtsɛ piafoi enyɔ komɛi ni fata mɛi ni buɔ maŋtsɛwe lɛ mli shinai anaahe lɛ, to yiŋ akɛ amɛbaagbe Maŋtsɛ Ahashwerosh. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ bi akɛ, Mɛni afee akɛwo Mordekai hiɛ nyam yɛ nɔ ni etsu nɛɛ hewɔ? Maŋtsɛ lɛ sɔɔlɔi ni yɔɔ emasɛi lɛ here nɔ akɛ, Afeko nɔ ko nɔ ko ahako lɛ. Maŋtsɛ lɛ bi akɛ, Namɔ yɔɔ kpo lɛ nɔ lɛ? No mli nɔŋŋ lɛ, Haman ebashɛ maŋtsɛwe lɛ agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ, ni eeba ekɛ maŋtsɛ lɛ abawie he, koni asɛŋ Mordekai yɛ tso ni eha akla ama shi aha Mordekai sɛŋmɔ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ sɔɔlɔi lɛ kɛɛ akɛ, Haman eshɛ shi, edamɔ kpo lɛ nɔ. Maŋtsɛ lɛ kɛɛ akɛ, Hani eba mli. Beni Haman ba lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji maŋtsɛ miisumɔ akɛ ewo nuu ko hiɛ nyam lɛ, mɛni esa akɛ afee aha mɔ lɛ? Haman susu yɛ eyiŋ ekɛɛ, Namɔ po maŋtsɛ baasumɔ akɛ ewo ehiɛ nyam nɛɛ akɛ ja mi? No hewɔ lɛ, Haman ha maŋtsɛ lɛ hetoo akɛ, Nuu lɛ ni maŋtsɛ sumɔɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ hewɔ lɛ, Nii Maŋtsɛ aha akɔlɔ maŋtsɛ atadei ni maŋtsɛ woɔ daa lɛ ekomɛi, ni aŋɔ okpɔŋɔ ni maŋtsɛ eta nɔ dã, ni akɛ maŋtsɛ akekre afata he. Atu atadei kɛ okpɔŋɔ lɛ awo maŋtsɛ lumɛi onukpai lɛ ateŋ mɔ kome dɛŋ, koni ekɛwula nuu lɛ ni Nii Maŋtsɛ sumɔɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ. Nuu nɛɛ ni awo ehiɛ nyam lɛ ata okpɔŋɔ lɛ nɔ kɛfo blohuiaŋ yɛ maŋ lɛ mli be mli ni onukpa lɛ nyiɛ ehiɛ. Abɔ oshe kɛnyiɛ gbɔmɔ nɛɛ hiɛ akɛ, Nɛkɛ abaafee aha mɔ ni maŋtsɛ miisumɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ nɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ Haman akɛ, Ohe afi oya, koni oyaŋɔ atadei kɛ okpɔŋɔ lɛ, ni oyafee bɔ ni okɛɛ lɛ pɛpɛɛpɛ oha Mordekai, Yuda noo lɛ ni taa maŋtsɛ koi lɛ shi lɛ. Okashi nɔ ko ni otsɔɔ akɛ afee lɛ eko eko. No hewɔ lɛ, Haman ŋɔ atadei lɛ kɛ okpɔŋɔ lɛ kɛtee. Ekɛ atadei lɛ yawula Mordekai, ni eha ekwɔ eta okpɔŋɔ lɛ nɔ, ni eta nɔ kɛfo blohuiaŋ yɛ maŋ lɛ mli. Ni Haman bɔ oshe kɛnyiɛ Mordekai hiɛ ekɛɛ akɛ, Naa, bɔ ni afeɔ ahaa mɔ ni Nii Maŋtsɛ miisumɔ akɛ ewo ehiɛ nyam lɛ nɛ. Kɛkɛ ni Mordekai ku esɛɛ kɛba maŋtsɛ koi lɛ shi. Shi Haman he fee oya ni eyiŋ kɛtee ewe lɛ kɛ ŋkɔmɔyeli ni eha eyi nɔ. Egbɛ eŋa Zeresh kɛ enanemɛi lɛ fɛɛ nɔ oshara ni eyashara lɛ lɛ. Haman nanemɛi nilelɔi lɛ kɛ eŋa lɛ hu kɛɛ lɛ akɛ, Kɛji abɔi bo shibaa yɛ Mordekai ni jɛ Yudafoi aseshi mli lɛ hiɛ lɛ, belɛ no lɛ onyɛŋ lɛ mɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ebaafe bo. Haman gbele. Ahiɛ sanegbaa nɛɛ mli nɔŋŋ kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ piafoi komɛi bashɛ shi, ni amɛbaŋɔ Haman kplakpla kɛtee Maŋtsɛ Ester okplɔŋmɛɛ lɛ he. Yitso 7. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛ Haman tee amɛkɛ Maŋnyɛ Ester yaye nii. Beni anuɔ daa yɛ niyenii lɛ shi yɛ gbi ni ji enyɔ lɛ nɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛɛ Ester ekoŋŋ akɛ, Maŋnyɛ Ester, mɛni ji osane lɛ? Mɛni otaoɔ? Nɔ ni ji lɛ bi ni mafee maha bo aahu, kɛji mimaŋtsɛyeli lɛ mlijaa po ni. Maŋnyɛ Ester here nɔ ni ekɛɛ akɛ, Nii Maŋtsɛ, kɛji mihiɛ eba nyam yɛ ohiɛ, ni maŋtsɛ yɛ he tsuijurɔ akɛ ebaafee nɔ ni mibabi lɛ lɛ, nɔ ni mibiɔ ji akɛ, akɛ miwala ake mi, asaŋ akɛ mimaŋbii hu awala ake amɛ. Amrɔ nɛɛ mli lɛ ahɔɔ wɔ, mi kɛ mimaŋbii lɛ, aha koni akpata wɔhiɛ, ni agbe wɔ kɛbule wɔshishi. Eji ahɔɔ wɔ akɛ nyɔji hii kɛ nyɔji yei kɛkɛ kulɛ egbaŋ naa, ni kulɛ mikɛŋ nɔ ko, ejaakɛ piŋmɔ ni abaapiŋ wɔ lɛ, ejeee nɔ ko kwraa kɛji akɛto maŋtsɛ nii ni baafite he. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh here nɔ ni ebi Maŋnyɛ Ester akɛ, Namɔ to yiŋ kɛbaafee nɛkɛ nɔ ko? Namɔ ni? Nɛgbɛ mɔ lɛ yɔɔ? Maŋnyɛ Ester to he akɛ, Wɔhenyɛlɔ kɛ wɔyinɔ apantolɔ lɛ, lɛ ji Haman, gbɔmɔ fɔŋ nɛɛ. Kɛkɛ ni Haman tsui fã yɛ maŋtsɛ lɛ kɛ maŋnyɛ lɛ hiɛ. Maŋtsɛ lɛ te shi kɛ mlifu kɛshi okplɔ̃ lɛ he kɛtee trom ni yɔɔ maŋtsɛwe lɛ he lɛ mli. Haman na maŋtsɛ lɛ hiŋmɛi esha akɛ kɛji ena lɛ Haman lɛ efɔŋ lɛ, eeefee. No hewɔ lɛ Haman te shi koni ekpa Maŋnyɛ Ester fai koni akɛ ewala ake lɛ. Ho ni Haman ho egbee shi yɛ saatso fioo ko ni Ester ta nɔ lɛ naa, koni ekpa lɛ fai pɛ, Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ jɛ maŋtsɛwe lɛ he trom lɛ mli kɛba he ni aŋmɛ okplɔ̃ lɛ yɛ lɛ. Ni ebanina Haman nɛkɛ lɛ, ekɛɛ akɛ, Aso ebaatua maŋnyɛ lɛ yɛ mihiɛ yɛ mi diɛŋtsɛ nɔŋŋ miwe mli lo? Maŋtsɛ lɛ naa ni nyɔɔ shi nɛkɛ nɔŋŋ kɛkɛ ni piafoi lɛ ha Haman hiɛ. Kɛkɛ ni piafoi ni yɔɔ jɛi lɛ ateŋ mɔ kome ko ni gbɛi ji Habona lɛ kɛɛ akɛ, Nii, bɛ Haman ekla tso ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 50 ema ewe lɛ akɛ akɛbaasɛŋ Mordekai, mɔ ni here oyiwala lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã akɛ, Nyɛyasɛŋa lɛ yɛ nɔ. No hewɔ lɛ, atee ni ayasɛŋ Haman moŋ yɛ tso ni ekla akɛ akɛbaasɛŋ Mordekai yɛ nɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ mlila lɛ jɔ. Yitso 8. Akɛɛ Yudafoi lɛ akɛ amɛfã amɛhe. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Maŋtsɛ Ahashwerosh ŋɔ Haman, Yudafoi lɛ ahenyɛlɔ lɛ, shĩa ni ekɛha Maŋnyɛ Ester. Ni Mordekai bɔi maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ yaa, ejaakɛ Maŋnyɛ Ester tsɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh emɔ ni ji Mordekai. Maŋtsɛ lɛ jie ewaoga ni ekɛsɔɔ wolo naa, ni ehe yɛ Haman dɛŋ lɛ yɛ ewao ni ekɛha Mordekai. Ester tu Haman shĩa lɛ ewo Mordekai dɛŋ koni ekwɛ nɔ. Enɛ sɛɛ lɛ, Ester kɛ maŋtsɛ lɛ yawie ekoŋŋ. Eyaho ekula Maŋtsɛ Ahashwerosh najiaŋ naa, ni ekɛyafo kpa lɛ fai akɛ efo efɔŋ ni Haman, Agagnyo lɛ, eto akɛ afee Yudafoi lɛ mli aha amɛ. Maŋtsɛ lɛ kpa enine mli ni ekɛ tsi ni ehiɛ lɛ tsɔɔ Ester hiɛ. No hewɔ lɛ, Ester te shi edamɔ maŋtsɛ lɛ hiɛ ni ekɛɛ akɛ, Nii, kɛji esa ohiɛ lɛ, no lɛ ha aŋma wolo koni akɛyatsi yiŋsha ni Hamedata bi Haman, Agagnyo lɛ to, koni akɛkpata Yudafoi ni yɔɔ Nii Maŋtsɛ shikpɔji fɛɛ anɔ lɛ ahiɛ lɛ naa. Ejaakɛ aso maŋnyɛ naa madamɔ kɛji sane fɔŋ nɛɛ banina mimaŋbii lɛ, ni akpata amɛhiɛ kɛbule amɛshishi? Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛɛ Maŋnyɛ Ester kɛ Mordekai, Yudafonyo lɛ akɛ: Naa, miha asɛŋ Haman yɛ Yudafoi lɛ ayinɔ ni ekpaŋ lɛ hewɔ, ni mikɛ shĩa lɛ hu eke Ester. Nyɛbaanyɛ nyɛŋma Yudafoi lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛsumɔɔ yɛ sane nɛɛ he yɛ mi, migbɛi mli. Asaŋ, nyɛkɛ miwolo naasɔomɔ ga lɛ asɔa wolo lɛ naa. Ejaakɛ wolo ni aŋma yɛ maŋtsɛ gbɛi mli, asaŋ ni akɛ wolo naasɔomɔ ga lɛ esɔɔ naa lɛ, anyɛŋ emli sane lɛ mli afo. Sane nɛɛ ba yɛ nɔŋ ni ji etɛ, ni ji nyɔŋ ni atsɛɔ lɛ Siwan lɛ nɔ, gbi ni ji 23 lɛ nɔ. Mordekai tsɛ maŋtsɛ lɛ woloŋmalɔi lɛ kɛkpe, ni amɛŋma wolo lɛ bɔ ni Mordekai fã akɛ amɛŋma lɛ pɛpɛɛpɛ, ni akɛtee akɛyaha Yudafoi lɛ, kɛ amraloi lɛ, kɛ lumɛi lɛ, kɛ shikpɔji srɔtoi lɛ anɔ onukpai lɛ kɛjɛ India aahu kɛbashi Sudan. Fɛɛ fee shikpɔji 127. Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ lɛ, aŋma ewolo lɛ yɛ eniŋmaa mli, ni maŋ fɛɛ maŋ lɛ, aŋma ewolo lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ewiemɔ mli. Yudafoi hu awolo lɛ, aŋma yɛ amɛniŋmaa kɛ amɛwiemɔ mli. Mordekai ha aŋmala woji lɛ yɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh gbɛi mli, ni akɛ maŋtsɛ lɛ wolo naasɔomɔ ga lɛ sɔo amɛnaa. Kɛkɛ ni akɛ woji lɛ tsu bɔfoi ni tara maŋtsɛ lɛ okpɔŋɔi ni afoijee naa wa lɛ ekomɛi anɔ kɛtee. Woji lɛ kɛɛ akɛ, Maŋtsɛ Ahashwerosh eha Yudafoi ni yɔɔ maŋ fɛɛ maŋ nɔ hegbɛ koni amɛbua amɛhe naa amɛbɔ asafoi ni amɛdamɔ shi kɛfã amɛhe. Kɛji mɛi krokomɛi aaabatua amɛ yɛ maŋ fɛɛ maŋ ko nɔ lɛ, amɛkɛ mɛi lɛ awu kɛfã amɛhe, ni amɛgbe amɛ kɛ amɛbii kɛ amɛhɔi kɛ yei fɛɛ kɛbule amɛshishi, ni no sɛɛ lɛ amɛha mɛi lɛ anibii amɛha amɛhe. Yɛ gbi kome nɔ. Gbi nɛɛ ji nyɔŋ ni ji 12, ni egbɛi ji Adar lɛ nɔ, gbi ni ji 13 lɛ, yɛ Maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyeli shikpɔji fɛɛ anɔ. Wolo lɛ fã akɛ ashiɛ emli sane lɛ akɛ akpɔ yɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ, koni maŋbii fɛɛ ana ale. Asaŋ, koni Yudafoi lɛ asaa amɛhe amɛto nakai gbi lɛ, ni amɛto amɛhe owele yɛ amɛhenyɛlɔi anɔ. Kɛkɛ ni okpɔŋɔ nɔtalɔi ho tara maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ okpɔŋɔi komɛi anɔ yɛ maŋtsɛ lɛ famɔ naa, ni amɛhe fee oya amɛkɛ woji lɛ tee. Ashiɛ akpɔ nɛɛ yɛ Susa ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ hu mli. Mɔdekai jɛ maŋtsɛ lɛ hiɛ etee, ni ewo maŋtsɛ atade ni akɛ mama bluu kɛ mama yɛŋ ekpɛ, kɛ enɔ atade wuyaa ni akɛ klala yɛŋ kɛ kuntu tsurufaa kpɛ. Shika akekre agbo fe eyitso. Susa maŋ lɛ nya ni amɛna miishɛɛ. Yudafoi lɛ ahe tse amɛ, ni amɛnya, ni amɛmli fili amɛ jogbaŋŋ. Asaŋ hiɛ sɔ amɛ. Anɔkwa, shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ kɛ maŋ fɛɛ maŋ nɔ ni maŋtsɛ Ahashwerosh shɛɛ kɛ akpɔ lɛ yashɛ lɛ, jɛi Yudafoi lɛ na miishɛɛ, ni amɛnya, ni amɛŋmɛŋmɛ okplɔ, ni amɛyeye gbii juji. Shikpɔji anɔ bii lɛ ateŋ mɛi babaoo tsɔmɔ amɛhe Yudafoi tete, ejaakɛ Yudafoi lɛ ahe ŋmiŋmi emɔmɔ amɛ. Yitso 9. Yudafoi lɛ kpata amɛhenyɛlɔi ahiɛ. Kɛkɛ ni nyɔɔŋ ni ji 12 ni atsɛɔ lɛ Adar lɛ nɔ gbi ni ji 13 lɛ bashɛ, ni ji gbi ni abaaye maŋtsɛ kita kɛ akpɔ lɛ nɔ lɛ. Be mli ni Yudafoi lɛ ahenyɛlɔi lɛ ahiɛ ka nɔ akɛ amɛbaana Yudafoi lɛ anɔ hewalɛ lɛ, amɛhiɛnɔkamɔ nɛɛ tsake ekroko, ni Yudafoi lɛ moŋ na hewalɛ yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ. Yudafoi lɛ buabua amɛhe naa kuikui yɛ amɛkutsei lɛ amli, yɛ maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyelihei lɛ amli majimaji lɛ amli akɛ amɛkɛ mɛi fɛɛ ni baatua amɛ lɛ baawu. Ni mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ amɛhiɛ adamɔ, ejaakɛ Yudafoi lɛ ahe ŋmiŋmi emɔmɔ maji lɛ fɛɛ. Anɔkwa, shikpɔji lɛ anɔ onukpai lɛ, kɛ amraloi lɛ, kɛ lumɛi lɛ, kɛ mɛi fɛɛ ni tsuɔ maŋtsɛ nii yebua Yudafoi lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ miishe Mɔdekai gbeyei. Ejaakɛ nɛkɛ be mli lɛ, Mɔdekai etsɔ gbɔmɔ wulu yɛ maŋtsɛ we lɛ mli, ni daa gbi lɛ, nɛkɛ ehewalɛ naa daa kɛyaa nɔ. Ni egbɛi ehehe kɛkpele shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ. No hewɔ lɛ, Yudafoi lɛ fee amɛhenyɛlɔi lɛ bɔ ni amɛsumɔɔ. Amɛfa klante yɛ amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ, ni amɛgbegbee amɛ, ni amɛkpata amɛhiɛ. Yɛ Susa, ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ diɛŋtsɛ mli lɛ, Yudafoi lɛ kpata mɛi 500 ahiɛ. Amɛgbe Parshandata, kɛ Dalfon, kɛ Aspata, kɛ Porata, kɛ Adalia, kɛ Aridata, kɛ Parmashta, kɛ Arisai, kɛ Aridai, kɛ Waizata, ni ji Hamedata bi Haman, Yudafoi ahenyɛlɔi lɛ bihii 10 lɛ fɛɛ hu. Shi Yudafoi lɛ ehaaa mɛi anii. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, ayabɔ maŋtsɛ Ahashwerosh mɛi ayibɔ ni agbe yɛ Susa, ni ji maŋtsɛ maŋ lɛ mli lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ maŋnyɛ Ester akɛ, Yɛ Susa maŋtsɛ maŋ lɛ kɛkɛ mli lɛ, Yudafoi lɛ egbegbee mɛi 500 kɛ Haman bihii 10 lɛ hu. Belɛ te amɛfee tɛŋŋ mɔ yɛ nɔyelihei lɛ fɛɛ hu? Kɛlɛ, mɛni oyɔɔ ni obaabi lolo? Mɛni otaoɔ ekoŋŋ ni aaafee aha o? Ester to he ekɛɛ akɛ, Kɛji Nii baasumɔ lɛ, aŋmɛ Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ nɛɛ mli lɛ gbɛ, koni wɔ hu lɛ, amɛfee bɔ ni amɛfee ŋmɛnɛ yɛ mla lɛ naa lɛ ekoŋŋ. Asaŋ, akɛ Haman bihii 10 lɛ agbohii lɛ atsotsoro tso nɔ. Maŋtsɛ lɛ fee nakai. Awo mla yɛ Susa, ni ahole Haman bihii 10 lɛ agbohii lɛ, ni akɛ amɛ tsotsoro shi yɛ maŋ jaa nɔ. Kɛkɛ ni Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli lɛ bua amɛhe naa ekoŋŋ yɛ Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 14 lɛ nɔ, ni amɛsaa amɛgbegbee mɛi 300 yɛ Susa, shi moŋ amɛhaaa mɛi anii. Yudafoi krokomɛi ni yɔɔ maŋtsɛ lɛ nɔyelihei krokomɛi lɛ anɔ lɛ hu buabua amɛhe naa kuikui, ni amɛfã amɛwala he, ni amɛgbegbee amɛhenyɛlɔi lɛ ateŋ mɛi 75,000, ni amɛna hejɔlɛ yɛ amɛdɛŋ. Shi moŋ amɛhaaa mɛi anii. Afee nii nɛɛ yɛ Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 13 lɛ nɔ. Gbi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, Yudafoi lɛ jɔɔ amɛhe ni amɛgbeee mɔ ko. Amɛye gbi lɛ akɛ gbijurɔ, ni amɛtsɛtsɛɛ okplɔ kɛ nyamɔ. Yudafoi ni yɔɔ Susa maŋ lɛ mli lɛ gbe amɛhenyɛlɔi lɛ yɛ gbi ni ji 13 kɛ 14 lɛ anɔ. Kɛkɛ ni amɛjɔɔ amɛhe yɛ gbi ni ji 15 lɛ nɔ, ni amɛkɛfee okplɔŋmɛɛ kɛ nyamɔ gbijurɔ. No hewɔ lɛ, Yudafoi ni yɔɔ akrowai amli, ni ji maji ni atswako gbogbo awoko amɛhe lɛ, yeɔ Adar nyɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 lɛ akɛ gbijurɔ kɛ okplɔŋmɛɛ kɛ nyamɔ, ni amɛkekeɔ amɛhe nii. Purim gbijurɔyeli lɛ. Mɔdekai ha aŋmala nɛkɛ saji nɛɛ, ni ekɛ woji tsu ni akɛyaha Yudafoi fɛɛ ni yɔɔ Maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyelihei lɛ fɛɛ, mɛi ni bɛŋkɛ kɛ mɛi ni yɔɔ shɔŋŋ fɛɛ, ni ekɛfo shi eha Yudafoi lɛ akɛ amɛye Adar nyɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 lɛ kɛ gbi ni ji 15 lɛ akɛ gbijurɔ daa afi. Ejaakɛ nɛkɛ gbii nɛɛ anɔ Yudafoi lɛ ahe jɔ amɛ kɛjɛ amɛhenyɛlɔi lɛ adɛŋ. Nyɔɔŋ nɛɛ nɔ amɛwerɛho lɛ tsɔ miishɛɛ, ni amɛŋkɔmɔyeli lɛ tsɔ nyamɔ. No hewɔ lɛ, amɛfee nɛkɛ gbii nɛɛ okplɔŋmɛɛ kɛ nyamɔ kɛ henikee kɛ ohiafoi anikee gbi. Yudafoi lɛ kɔ fɔ amɛnɔ, ni amɛfee tamɔ bɔ ni Mɔdekai ŋma akɛ amɛfee lɛ, kɛkɛ ni etsɔ afiyeli eha amɛ. Haman, Hamedata Agagnyo lɛ bi lɛ, ni fee ehe Yudafoi lɛ fɛɛ ahenyɛlɔ, tsɔ ŋaa koni ekpata Yudafoi lɛ ahiɛ. Efɔ oshiki ni atsɛɔ lɛ Pur lɛ, koni ena gbi nɔ ni akpata Yudafoi lɛ ahiɛ kɛbule amɛshishi. Shi Ester yana maŋtsɛ lɛ, ni maŋtsɛ lɛ ŋma wolo, ni naagbee mli lɛ, eha Yudafoi lɛ ayinɔ ŋaa fɔŋ ni Haman etsɔ lɛ babua lɛ moŋ eyiteŋ, ni asɛŋ lɛ kɛ ebihii lɛ fɛɛ yɛ tso nɔ yɛ maŋ jara nɔ. No hewɔ lɛ, awo gbii nɛɛ gbɛi akɛ Purim, yɛ gbɛi Pur lɛ hewɔ. Wolo ni Mɔdekai ŋma lɛ mli saji lɛ, kɛ nɔ ni amɛ Yudafoi lɛ diɛŋtsɛ hu na yɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli, kɛ nɔ ni ba amɛnɔ lɛ fɛɛ ahewɔ lɛ, Yudafoi lɛ to gbi nɛɛ akɛ gbijurɔ. Amɛfɔ aŋmɛŋmɛ shi amɛha amɛhe, kɛ amɛshwiei, kɛ mɛi fɛɛ ni aaabadɔmɔ amɛ, akɛ amɛye gbii enyɔ nɛɛ daa afi, yɛ be ni ato lɛ mli, kɛ bɔ hu ni ato akɛ amɛye amɛha lɛ, ni ekahɔ amɛyi kɔkɔɔkɔ. Amɛfo akɛ Yudafoi aweku fɛɛ weku ni yɔɔ maŋ fɛɛ maŋ nɔ, yɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ, yɛ yinɔi fɛɛ amli, hiɛ ahi nɛkɛ gbii enyɔ nɛɛ anɔ, ni amɛye Purim gbii nɛɛ, ni ekahɔ amɛyi kɔkɔɔkɔ. Amɛkɛ amɛshwiei akai gbii nɛɛ kɛya yinɔi ayinɔi fɛɛ. Maŋnyɛ Ester, Abihail biyoo lɛ, kɛ Mɔdekai, Yudanyo lɛ, ŋma wolo yɛ hewalɛ ni amɛna lɛ naa, ni amɛkɛma Purim gbijurɔyeli lɛ he wolo ni Mɔdekai eŋma lɛ nɔ aduatsɔ. Atsu ni akɛ wolo nɛɛ tee ayaha Yudafoi ni yɔɔ maŋtsɛ Ahashwerosh nɔyelihei 27 lɛ fɛɛ anɔ lɛ. Akɛ wolo lɛ mli wiemɔ ba omanye aha amɛ. Asaŋ, abi amɛ koni amɛhi shi yɛ toiŋjɔlɛ kɛ anɔkwale mli, koni amɛ kɛ amɛshwiei aye Purim gbii nɛɛ yɛ be ni ato lɛ mli, tamɔ bɔ ni amɛto be kɛ gbɛjianɔ ni amɛkɛhiɔ ŋmaa ni amɛkɛfeɔ yara lɛ. Maŋnyɛ Ester wolo ni eŋma lɛ ma nɛkɛ Purim gbijurɔyeli kusum nɛɛ nɔ aduatsɔ, ni aŋma awo wolo mli afɔ shi. Yitso 10. Maŋtsɛ Ahashwerosh kɛ Mɔdekai agbojee. Maŋtsɛ Ahashwerosh tsu enɔyeli shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ onia kɛjɛ ŋshɔnaa aahu kɛgbee koi asɛɛ tɔɔ. He ni egbojee shɛ kɛ nibii ni etsu yɛ ehewalɛ kɛ enyɛmɔ naa, kɛ he ni ewo Mɔdekai nɔ grɔŋŋ kɛyashi lɛ, aŋmala fɛɛ yɛ Media kɛ Persia maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Mɔdekai, Yudanyo lɛ, batsɔ maŋtsɛ Ahashwerosh diɛŋtsɛ sɛɛmɔ tuuntu, kɛ gbɔmɔ wulu hu yɛ enyɛmimɛi Yudafoi lɛ ateŋ. Amɛbuɔ lɛ, ni amɛsumɔɔ esane. Ni lɛ hu be fɛɛ be lɛ, etaoɔ emaŋbii lɛ kɛ amɛshwiei fɛɛ ekpakpa, ni ekɛ amɛ wieɔ kɛ naajɔlɛ. Ester wolo lɛ naagbee nɛ.